الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Дала къобалдойла вай рузба, сийлахьчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. ТӀаккха вай дӀадахана хила долуш долу, тӀаьхьарчу хенахь хила долуш долу и дийцар хьокъехь дукха къамелаш хилира вай. Зударийн агӀо нагахь санна, вай уьш хаза дино ма бохху, нагахь санна кегий болуш дуьйна и зудабер хаза оьздангаллица, гӀиллакхций, яхь, юьхь хӀун ду хууш, чу ара ялар шен муха хила деза хууш, шен лелар, болар, духар, массо а хӀуманций и йоӀарий вай кхиа бахь, тӀаьхье беркате хир ю вай. Нагахь санна вай уьш хеца Ӏадбитахь, шайн хеннара хьалакхуьуш хила долуш долу божарийн агӀо, кӀентийн агӀо долуш долу чкъор цара хӀаллакдийр ду. Цара хӀаллакдийр ду бохург ду, уьш ийман чохь ца хиларций, хӀоруш телхар бу, тӀаьхье галъер ю. Цундела чӀогӀа коьрта ду, къаьсттина и зудабер чӀогӀа оьздангаллиций, яхьций, юьхьций, динций хьалакхиадар. Дайшка, наношка, цундела вай доккха дехар ду, къаьсттина иза йоӀана тӀехь бохбар, йоӀарий тесна ца битар. Ӏамотт хьуже вохуьйтуш верг кӀант хуьлу, тӀаккха маьждиге валош верг кӀант хуьлу, кӀантана мелла дукха информаци хуьлу, амма йоӀарий вай чохь бу, тӀаккха вай меттара хьадис суна хезна аьлла, дӀа а доьлхий, я царна лад хӀума дуьйцуш дац вай. Вай бохбан беза царна тӀехь, хьуьжаре елахь хьуьжаре бахкийта беза. Кхечахьа тӀевоьдийла елахь, хаза Ӏилма Ӏамийна, царна хьеха хууш елахь, хаза царна тӀе а яхийта беза, цӀа а яхийтина, мукъа бита мегар дац уьш. Тахана уьш вай мукъа битахь, нагахь санна вай царна бох ца бахь, царна бох беш, иблис ду, цуьнан эскар ду. АллахӀ Дала юьхьӀаьржонах Ӏалашдойла вай. АллахӀ Дала эхь-бехк долуш, гӀиллакх, гӀуллакх долуш, дӀахьулбелла а болуш, оьзда а болуш, иштта хилийтойла вай йижарий. Царах цхьаъ галъяьлла, цаьрга ледарло яьлча, вайн чӀогӀа хала а хета, бакъдерг дийцича. ХӀетте а доьгӀна тӀаккха вай дукха къамелаш хуьлу. ТӀаккха вай ала дезаш хуьлу, цхьаьнгга ледарло яьлча, хӀунда аьлча, хуьлуш болу эшам вайна хуьлуш болу дела. Вай йижарий талхар иза вайна зе ду. Церан сий дар вай сий дар ду. Хьан бусалба йиша, хьан къоман йиша, цуьнан сий дацахь, хьан сий дац хьуна. Я хьан сий хир дац хьуна цхьана а метте хьо вахча. Цундела оцу йижарий сий лардан дезаш берш, уьш вай ду, вай ларбан безаш бу уьш. Вай Ӏалашбан безаш бу уьш. Нагахь санна церан цхьана хӀуманга хьекъал ца тоьъна, цара цхьаъ лелийнехь, сиха царна хьехар дан дезаш ду вай. Оьхьаза довла дезаш дац вай. Нагахь санна вай бусалба нах далахь, вай Делах тешаш далахь, и Дела вайна тӀехӀоьттина вуй хууш, вайша белшаш тӀехь маликаш дуй хууш, вайша кхана догӀучу къематдийнахь Дала гӀитта а дина жоп доьхур дуй хууш, нагахь санна вай бусалба нах далахь, вай ямарт хила йиш йолуш дац. Бусалба стаг ямарт хуьлуш вац. Бусалба стаг цӀена ву, бусалба стаг тешаме ву, бусалба стаг оьзда ву, бусалба стаг гӀиллакх долуш ву. ХӀара дерриге а, хӀара дино, ша дерриге а хьабохуш дерг. Ша дерриге а вайга хьабохуш дерг, общем, хӀун боху те хӀо дино аьлча, хӀо дино хьо къонах хила боху. Къонах хила боху хьо дино. ГӀиллакх, гӀуллакх долуш, яхь-юьхь хӀун ю хууш, эхь-бехк хӀун ю хууш, къонах хила боху хьо дино. Цхьа а болх бе ца боху хьоьга, цхьа а хӀума де ца боху хьоьга, цхьа а свечкаш бага бе ца боху хьоьга, цхьа а ахчанаш ло ца боху хьоьга, цхьа а хӀума ца боху. Хьо къонах хила боху хьо ислам. АллахӀ Дала къонахой дойла вай, тӀекхуьуш берш къонахой бойла Дала. КхидӀа охьадолу вай тӀаккха. ТкъолгӀа дийцар Сулайман-пайхамарах лаьцна хир ду иза, Ӏалайхиссалам, цо Байтул-Макъдас дечу хенахь, шен Деле дехна хила долуш долу кхаа хӀуманца долуш долу доӀа. Ӏамр кӀант Ӏабдуллас дуьйцу, Делан Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, охьадалла до суна. Вайн Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «إن سليمان ابن داود», и Дауд кӀант Сулайман, Дауд пайхамар ву, Сулайман пайхамар ву, «لما بنى بيت المقدس», Байтул-Макъдис цо дугӀучу хенахь, «سأل الله عز وجل خلالا ثلاثا». АллахӀ Деле кхаа хӀуманца дехар динера цо, кхаа хӀуманца доӀа динера цо боху. Хьалхарниг: «سأل الله حكما يصادف حكمه». Нийса, доцца аьлча, шен нийса кхел яр, кхел ечунна гӀалат ца волуша, адамашна юкъахь нийса кхел ян хаар, и Ӏилма ло ахь шена аьлла, «فأوتيه», иза цунна делира Дала. «وسأل الله ملكا لا ينبغي لأحد من بعده». Шена паччахьалла ло, элира цо, пайхамар волуш ву иза, кхин тӀе паччахьалла ло шена, шегахь долуш долу санна паччахьалла шел тӀехь цхьаьнгахь хир доцуш. «فأوتيه», и паччахьалла делира цунна. Паччахьаш дукха бу, хилла бу, къематде даллалц хир болуш бу, делахь а, цуьнгахь хила долуш долу паччахьалла, изингахь долуш долу куьйгалла, иза цхьаьнгахь хила дац, и тӀаьхьо дуьйцур ду, иза хӀун паччахьалла дара иза. «وسأل الله حين فرغ من بناء المسجد», и маьждиг дина доьгӀна ша ваьллачу хенахь, юха цо дийхира хьуна: «أن لا يأتيه أحد», оцу Байтул-Макъдасе цхьа а вогӀур ма вац, «لا ينهزه إلا الصلاة», ламаз дан Ӏалашо бен йоцуш. Бохург ду, деа Ӏалашо ю-кх цуьнан, оцу Байтул-Макъдасе, оцу чохь ламаз дан веана-кх иза. Иштта веана хила волуш волниг, «أن يخرجه من خطيئته كيوم ولدته أمه». Ша шен нана шен дена вечу хенахь санна къиноша цӀена волуш, иштта къиноша цӀенош оцу маьждиг чуьра аравалийтахьара, шен тӀехь цхьа а къа а доцуш, деа оцу Байтул-Макъдасе ламаз дан веана хила волуш волниг, дерриге а къиноша цӀанвина аравалийтахьара аьлла, иза кхоалгӀа доӀа динера цо. ТӀаккха пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أما اثنتان فقد أعطيهما». Дуьххьара шиъ а Дала жоп делира цунна. Хьукма нийса дан хаар, гӀалат ца волуш, хьукма нийса дар, нахана юкъахь кхел нийса яр. ШолгӀаниг, шегахь санна долуш долу паччахьалла цхьаьнгге ца далар. И хӀун паччахьалла ду, тӀаьхьа дуьйцур ду цхьа. Къаьстина хӀумаш ду цигахь. И шинна Дала жоп делла, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «وأرجو أن يكون قد أعطي الثالث». Ша дог догӀуш ма ву, цо дина хила долуш долу доӀанах кхоалгӀачу доӀана Дала цунна жоп делла хилар дог догӀуш ма ву ша. КхоалгӀа доӀа хӀун дара? Байтул-Макъдасе ламаз дан ваханарг, деа оцу чохь ламаз дан ваханарг, хӀунда аьлча цига вахар, цига некъ бар, шега некъ беш хила долуш долу кхаа маьждигех цхьа маьждиг ду иза. Цига вахар деза ду, цигахь ламаз дар чӀогӀа деза ду. Цу чохь Ӏибадат деш, цига вахар, оцу чу вахана ламаз дина, оцу Ӏибадат дина араваьлларг къиношах цӀанвар. Оцунна Дала жоп делла хиларе дог догӀуш ма ву ша аьлла, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха иштта ша-ша доккхуш охьадогӀу вай. Дауд кӀант Сулайман, Къуръан чохь дуккха а меттигашкахь хьахийна а ву иза, царах Анбия, Намл, Сад, и сураташкахь къаьстина. Сулайманна иза Дала бахкийтина хила болуш болу пайхамаршах, баккхийчу пайхамаршах, дукха хьехийначу пайхамаршах ву. «وكان ملكا عظيما وابن ملك ونبي عظيم هو داود». Воккха малик, воккха паччахь вара иза, иштта ша пайхамар хиларел совнаха. Иштта пайхамар а волуша, шигахь а паччахьалла долуш хила волча Дауди кӀант вара иза, Ӏалайхимуссалам. Дауд, цуьнгахь а паччахьалла хилар те, те нисвахана аьлчи, «وورث سليمان داود», аьлла Дала Къуръан чохь, Сулаймана ирс ийцира, Даудигара ирс ийцира аьлчи, Ибн Касир боху, шуьца маьӀна доккхучу хенахь, «أي في النبوة», пайхамараллехь, то есть и санна пайхамар хилира иза боху. Юха цул тӀаьхьа цуьнгахь долу паччахьалла иза а хьаийцира цо. Амма Сулайманехь Даудигахь ца хилла долуш долу паччахьалли тӀехь кхин а сайдевлла белхаш дара, тӀаьхьа вай дуьйцург ма-хиллара, мох бегга, тӀаккха цуьнан эскар хьа а оьцу, миччахьа а дӀа а дуьгуш, тӀаккха джиннаш, тӀаккха массо а хӀума цуьнан муьтӀахь хилар, алхазарийн меттанаш хаар, Дала шена схьакъаьстина белхаш хилла цуьнан уьш. Алхазарша, цара деш хилла долуш долу, церан вовшех долу, Дала шен белла хилла болуш болу мотт иза бовзар делла вара и Дала. Адам, джин, массо а алхазар, массо а акхарой а тӀехӀоттар делла вара иза. «وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون». Дала Къуръан чохь тӀечӀагӀдеш хьа боху, Сулаймане эскар хьагулдира боху. Хьагулдира, стенах дара цуьнан эскар, муьлш бара цуьнан эскар юкъахь, «من الجن», джинашех а, «والإنس», адамах а, «والطير», алхазаршах а. Уьш дукха болуша, и меттиг сийсош яра цара, оццул чӀогӀа доккха эскар хьагулдира цуьнан. Царна хьа, аккха кестан тӀелатта вуьйша. Кхечу аятангахь цунна Дала муьтӀахь бина хила болуш болу мох, иза билгалбеш, Дала Къуръан чохь боху: «فسخرنا له الريح تجري بأمره رخاء حيث أصاب». Ша муьтӀахь бира цуьнан мох, цуьнан луъучуьнгехула лелаш, цуьнан зе дар доцуш, тӀаккха цуьнан мохо, цуьнан эскар миччахьа а дехьа доккхуш хилла, сехьа доккхуш хилла, тахана вай тамаш бан догӀу, тамашийна болх бу иза, амма АллахӀан гергахь цхьа а хала хӀума дац иза. «والشياطين كل بناء وغواص», иштта шайтӀанаш муьтӀахь дира Дала цунна, жиннаш муьтӀахь дира Дала цунна. Массо а кепара гӀишлонаш еш, яккхий гӀишлонаш еш долу. Иштта лаьтта букъа тӀехь яккхий гӀишлонаш йора цара. Хи чу доьлхий, хин кӀорге а, акха хӀорда чу а доьлхуш, цу чуьра жовхӀарш хьаладахара цара. «وآخرين مقرنين في الأصفاد». Цхьадерш иштта белхаш беш дара, амма цунна дуьхьал девлларш, уьзуш заьӀнашца дӀадихкина дара. Иштта Дала Къуръан чу хьахийна тамашийна белхаш хилла Дала Сулайманна белларш. عاش سليمان 52 سنة. Амма дуьнен чохь дукха ца ваьхна Сулайман пайхамар, Ӏалайхиссалам, иза 52 шарахь ваьхна иза. 52. ТӀаккха цуьнан паччахьалла 40 шарахь лаьттина аьлла. Ибн Касира шаьш хьама далла дара. فلما حضر أجله, цуьнан валар, цуьнан хан цуьнан кхаьчча хенахь, أراد, чӀогӀа цуьнан лаьара, أن يعلم الإنس, адамна дӀахаийта, я адамна хаа, оцу заманахь къаьсттина чӀогӀа даьржина хилла адамашна, жиннашна къайле хаа бохуш. Ткъа жинашкахь цхьа а къайле ца хилар билгалдаккха лаьаш хилла волуш волу, уьш даимана цу тӀе болх беш хилла иза, къайле хууш верг АллахӀ Дела бен ма вац. Амма цхьадолу адам жинашкахь цхьа ницкъ бу моьттуш, оцу жинашкахь къайле хаа моьттуш, царна тӀе яхар, схьаяхар, и болх эцу хенахь дуьйна хьан бохуш бу кхара болх. فقام يصلي متوكئا على عصاه, иштта и лаьаш хилла волуш волу Дала цуьнан лаьаг кхочуш дира. Иза шен Ӏасан тӀе а тевжина, ламаз деш вара иза. Даимана а, иштта Ӏасан тӀе а тевжина, иштта тӀе а озавелла, шен ламаз деш волуш, فقبض, иштта оцу хьолехь а волуш са ийцира цуьнан. Дала иштта оцу хьолехь а волуш са а эцийтина, оцу хьолехь тӀехӀоьттина Ӏаш волуш иза, хьанна тӀехӀоьттина ву иза? Цо дацош хила долуш долу жиннашна тӀехӀоьттина. Цо болх беш хила долуш долу жиннаш тӀе а веана, уьш болх беш ду, тӀаккха царна гуччигехь шен ламаз дан дӀахӀоьттина иза, шен Ӏасан тӀетевжаш хилла иза. ТӀетевжинчохь АллахӀ Дала иштта кхалхар а дина, дийнна цхьана шарахь, и Сулайман шена тӀехьоьжуш ву бохуш, хьалатаӀа ца дахьаш, дийнна цхьана шарахь жинаш Ӏибадат дина. Дийнна цхьана шарахь. Цул тӀаьхьа Дала Къуръан чохь боху: «فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل منسأته». Иза веллачу хенахь, тафсирашкахь шарахь лаьттина иза аьлла ду, ша волччохь Дала латтийна иза аьлла. Амма жинашна къайле хууш хиллехьара, царна и Сулайман велле хуур ма дара боху. Амма цхьана шарахь децира уьш, и Сулайман шена тӀехьоьжуш ву моьттуш, хьал ца хьовсуш, хьал ца тохьуш, белхаш бира цара, къиза белхаш бира цара. Амма и велли а царна билгалдаьлларг яра хьуна са дош йолу хӀума. Дечиг юуш хила йолуш йолу чхьаьвриг. И чхьаьвриг воцу, и цхьана шарчу ваьӀаца Сулайман пайхамаре Ӏаса йиъа цо, и Ӏаса кагга а яьлла, Сулайман пайхамар охьавижира боху. ТӀаккха жинашна, нахана билгалделира, шайн къайле ца хаий, жинашна хиира, царна къайле ца хаий, адамашна хиира. Шайн къайле хааш хиллехьара, элира тӀаккха жинаш. ТӀаккха иштта адамаш иза маьӀненгахь иштта кхетам хилира адамана а, оцу доккхачу Ӏазапехь, цхьана шарахь, тӀаккха белхаш бина хир бацара цара. Цул тӀаьхьа ваӀда догӀуш, тӀаккха цо, لما بنى بيت المقدس, Байтул-Макъдис цо дечу хенахь аьлчи, и Байтул-Макъдис дуьххьара хьадина, и билгалдоккху вай тӀаккха. Баккъала Сулайман пайхамар дина те иза аьлчи, хӀаъ, Сулайман пайхамара дуьххьара дина дац иза. Дуьххьара дина дац иза, цо а хӀокхахь хьахийнарг и дечу хенахь алара, юха цо та дечу хенахь, юха цо и маьждиг карладоккхучу хенахь боху маьӀна ду цигахь. Хетира вай? Амма и дуьххьара динарг иза Якъуб пайхамар ву. Якъуб пайхамар иза Сулаймани деда ву. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь билгалдоккху, цуьнан хьакхетар долуш долу къамел царна. قلت, ша элира бохуш дуьйцу Абу Заррас: «يا رسول الله, Делан Элча, أي مسجد وضع في الأرض الأول؟» Аввал, дуьххьара, лаьтта тӀехь дуьххьара маьждиг муьлхарг ду, муьлха маьждиг ду аьлча, пайхамар элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «المسجد الحرام». Лаьтта бухахь дуьххьара Ӏибадатана доьгӀна хила долуш долу маьждиг иза хьаьжин цӀа ду аьлла. ТӀаккха муьлхарг ду элира ша, цул тӀаьхьа ал-Масжидул Акъса ду элира. ХӀара дуьйцуш хила долуш Масжидул Акъса ду элира, иза Иерусалимехь долу. ТӀаккха пайхамар, тӀаккха хӀокхо юха а хаьттира боху, ТӀаккха и Хьажийцахь долуш долу маьждиг догӀар, Байтул-Макъдис, Акъса маьждиг догӀар, цаьршинна юкъахь мел хан хилла Делан Элча аьлчи, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира, цаьршинна юкъахь 40 шо хан хилла. ХьажийцӀа доьхначул тӀаьхьа 40 шо даьллачу хенахь, тӀаккха а ду Филистинехь, цигахь долуш долу маьждиг тӀаккха тӀедоьгӀна ду иза аьлла. И тӀедоьгӀнарг Якъуб ву иза. И 40 шо, эцин царна Ӏеламнаха билгалдо тӀаккха, Пайхамар цу юкъе 40 шо доьлла бохуш хилчи, ИбрахӀимма цо дуьххьара доьгӀна ду ХьажийцӀа. Цо и доьгӀна хилчи, цуьнан кӀентан кӀант волуш волу Якъубанний, эцу ИбрахӀиманний юккъехь герга йолу хан и ю, 40 шо. ТӀаккха оцуьнца царна билгалдолу иза Байтул-Макъдис дуьххьара и доьгӀнарг Якъуб хилар. Ткъа Сулайманний, ИбрахӀиманний юккъехь амма 1000 шо герга хан ю боху цара. Цундела оцуьнца царна билгалдаьккхина цара. Эцу хьадисца Байтул-Макъдис дуьххьара доьгӀнарг иза Якъуб хилар. Ткъа Сулайманца юха калдаьккхина иза хӀокху хьадисехь лууш дерг, цо юха калдоккхучу хенахь боху маьӀна ду цигахь. سأل الله عز وجل خلالا ثلاثة. Кхо хӀума дийхира цо, элира вай. Кхаа хӀуманца АллахӀ Деле доӀа дира цо. فضل الدعاء عقب العمل الصالح. ХӀокхахь вайн цхьа хаза кхетам бу. И хӀун кхетам бу аьлчи, ахь цхьа дика болх бинчу хенахь, ахь цхьа дика болх бинчу хенахь, цунна тӀаьхьа и доӀа дар. ХӀунда аьлча, ахь цхьа дика болх бина, цунна тӀаьхьа дина хила долуш долу доӀа Дала жоп луш долу дела. Гой шуна, оцу Сулаймана ша и хьажи хӀу яра иза Байтул-Макъдисехь долуш долу цӀено юха калдаьккхира элира цо, юха калдоккхуш, ша и юха тама диннехь, Деле кхаа хӀуманца доӀа дира цо вай хьалха хьагӀ ма-дарра. Цундела цунах терра вай бусалба динехь вайна а даьхкина дуккха а иштта меттигаш яьккхина. Масалан, ламаз эцна ма ваьллинехь, ахьа дина хила долуш долу доӀан Дала жоп луш ду хьуна. Ламаз, фард ламаз дина ваьллачу хенахь, ахьа дина хила долуш долу доӀан Дала жоп луш ду хьуна. Хьаж дихкина, я кхидерг дина, я муьлхха а ахьа цхьа дика, хаза Ӏибадат динчул тӀаьхьа, ахьа дина хила долуш долу доӀанна Дала жоп луш хилар. Цундела ахьа цхьа дика болх ма бинна, тӀаьхьа и доӀа дан деза. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала хьуна жоп дала герга долу дела. Цул тӀаьхьа: الطريق إلى موافقة حكم الله. Делан хьукам, АллахӀан ма лаьа нийсонца кхел яр, и тӀе муха ваха веза те аьлчи, цхьа шеко йоцуш иза АллахӀера тавфикъ ду иза, кхел еш волчарна, нахана юкъахь бакъо харцо къастош волчарна, цара нийса кхел ечарна царна Дала тавфикъ далар ду иза. Бахьанаш хьалехьадар цийсхьана. Бахьана хӀун ду аьлча, иза шен Ӏилма Ӏамадар, шен Ӏилман тӀехь къахьегар, шен агӀора, хӀокхо Ӏилман тӀехь болх бан беза, тӀаккха шен дегӀан лааман тӀехь ваза а ца веза, аьтто болуш вар, хьола дан вар, ницкъ дан вар аьлла, дӀаса а ца ийзош, миска вар аьлла, охьа а ца таӀош, шен агӀо цо ларбан беза, нийса дерг хӀара ду шуна, дош дерг аса дӀаэр ду шуна аьлла, хӀара дош дерг дӀаалар. И дӀааьллачу хенахь, иштта волуш волниг АллахӀ Дала цунна тавфикъ лур ду, АллахӀ Дала цунна нийса кхел йойтур ю. Кхел яр ша кӀезиг хӀума дац иза. Кхел яр иза боккха болх бу, АллахӀан хьалха доккха жоьпалла ду, нахана юкъахь кхел яр хьарам ду, хӀара хьанал ду алар. ХӀинца тӀаьхьарчу хенахь цхьа Ӏамийна хӀума доцуш, цхьа Ӏилма доцуш хила болуш болу нах кхел еш хуьлу. Иштта ду иза, вуьшта ду иза, суна и хезнера, суна важа хезнера, со жима волча иштта дари, вуьшта дари, иштта ду иза, суна иштта хета иза бохуш, шен хет-хетарг дийца мегар дац, хӀунда аьлча боккха кхерам бу цигахь. 20 шарахь, 30 шарахь Ӏилма Ӏамийнарш тӀехь тахана, хӀинца а шаьш кхел еш, шен хьалха жайнаш тӀе а оьшуш, баккхий имамаш, мазхӀаб дайш, хьадисо, Къуръано хӀун боху хьовсуш, цхьа леррина, цхьа талла а толлуш, хала луш ду и луш хила долуш долу жоп. Цундела ахьа хьо сиха ма ло, хьо Ӏад Ӏе. Хьан профессия яц иза, ахьа ца Ӏамийна Ӏилма. Ахьа болх ца бина, цу тӀехь хьо Ӏад Ӏа веза. Ахьа хӀун дан деза, кхуучуьнга хатта деза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «القضاة ثلاثة، اثنان في النار وواحد في الجنة». Кхаа декъе ву аьлла цо, нахана жоьпаш луш верг. Нахана юкъахь кхел еш, нахана юкъахь хьарам, хьанал къастош, нахана юкъахь вош волу, жоьпаш луш волу стаг кхаа декъе веана, эцу кхоъ ву аьлла уьш. Шиъ жоьжахатен чохь хир ву аьлла эцу кхаьннахь. Цхьаъ ялсаманен чохь хир ву. Буй, боккха кхерам бу иза. Эцу кхел еш волу кхаьннах шиъ жоьжахатен чохь хир ву, цхьаъ ялсаманен чу гӀур ву аьлла. رجل علم الحق فقضى به فهو في الجنة. Хьала ялсаманен чу гӀур верг эцу кхаьннах, иза дер ву, ша Ӏилма Ӏама а дина, ша Хьарам дала, хьанал дала, ша къастос дерг, я ша дӀаолуш дерг хӀун ду хууш, мича бух тӀера ду хууш, ша хӀун дуьйцу хууш, ша дуьйцуш кхеташ а волуш, иштта бакъонца, билггал долуш долчунца, Къуръанца, суннатца, мазхӀаб дайша хӀун аьлла а хьовш, нахана юкъахь кхел еш, иштта цӀена чекхваьлларг, шена хетарг а ца дуьйцуш, шена маслахьте дерг а ца дуьйцуш, ша кхел еш валахь, нахана юкъахь долуш дерг дӀа аьлла цӀена кхел еш верг, иза Ӏилма Ӏама а дина, юха нахана юкъахь нийсонца кхел еш верг, шен дегӀан лааман тӀаьхьа а ца вовзуш, шен маслахьаш тӀаьхьа а ца вовзуш, иштта кхел еш хилларг, иза ялсаманин чу гӀур ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ШолгӀаниг: «ورجل قضى للناس على جهل فهو في النار». Хууш хӀума а доцуш, Ӏамийна Ӏилма а дац, элира бахара бохуш долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, я шен хеташ хила долуш долу хӀуманна тӀе а доьгӀна, нахана юкъахь ша кхел йо, хӀара хьанал ду, хӀара хьанал ду, хӀокху нийса, хӀокху нийса вац, нахана юкъахь кхел йинарг жоьжахатин чу гӀур ву. Муха хета шуна тӀаккха? Фатва дала тӀаьхьа долуш хьал хетий шуна? «ورجل جار في الحكم فهو في النار». ШолгӀаниг, ша харц вуй хууш, ша хӀетте а харцо еш, харцонца кхел йинарг, иза жоьжахатин чу гӀур ву боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен дуьненан маслахьат бахьана долуш, я до, цхьаьнгара тахана шен маслахьат дезаш, тӀаккха шен цхьа Ӏамал лур яцара те аьлла, нагахь санна цо цхьаъ тола а вина, харцо, ша харц вуй а хууш, нагахь санна харцонца цо кхел йинехь, тӀаккха иза а жоьжахатин чу гӀур ву аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Амма кхел ечу хенахь, нийсонца кхел яа а гӀоьртина, шега Ӏилма а долуш, шен кхел еш хила волуш волу стаг, оцу кхел яр тӀехь и гӀалат валахь, тӀаккха а цунна Дала гечдеш ду. ХӀунда аьлча и нийсонна тӀе а гӀиртина иза, иза кхочу барамехь талла а теллина цо, хӀуъу дина цо, амма хӀетте а цхьа гӀалат ваьлла-кх иза. Иза тӀелоцуш вац иза. Цуьнан муххале а ша бинчу балхана ял луш ю, хӀунда аьлча къахьегна цо. Иштта эццехь дош долу вайн пайданашех пайда бу хьуна, пайхамарш цкъацкъа массо а хӀумангахь пайхамаршна вахьюш дуьссуш, царна вопрос ма даьллина, сразу Жабраил малик тӀе а догӀуш, даиманна царна вахьюш лаьтташ ца хилла. Цхьадолу хӀуманашкахь пайхамарш тӀехь, делахь хӀокхахь маслахьте дерг хӀун ду те, хӀокхахь нийса дерг хӀун ду те олий, тӀаккха шайгахь долу Ӏилманца а, шайгахь долуш долу шарӀаца а ойла а йой, тӀаккха шайгара иштта хьукмаш деш хилла цара. Массо а хӀуманна вахьюш дуьссуш ца хилла. Хетий вай? Вайшинна Сулайман пайхамара хӀун боху Делера? Шена хьукам дан Ӏамаде боху. Ша дина хила долуш хьукам нийса а хир долуш, хьо реза волчу хьолехь, хьо реза волчу кепара хьукам дан шена хаало боху цо. Я цо хьагойту, Сулайман пайхамар тӀехь дукха долу меттигашкахь, шен хьекъалций, шега долу Ӏилманций къахьоьгуш, иштта бакъо лоьхуш цо хилла хилар. ХӀора хӀуманна, массо а хӀуманна, муьлххачу даьлла хаттарна а цунна тӀе Жабраил малик доуьйтий, цунна жоп луш делахьара, хӀара доӀа Сулайман пайхамар дан оьшур дацара. فأوتيه, тӀаккха цо динчу доӀанна, дуьххьара дина доӀанна Дала жоп делира цунна. ТӀаккха Дала Къуръан чохь ма аллара: «ففهمناها سليمان», Сулайманна и кхетар делира ша. Кхел ечу хенахь нийса кхел ян хаар, тӀаккха Дала и Ӏилма делира цунна. Цул тӀаьхьа шолгӀа дехар дара цунна Дала дина хила долуш долу, Деле цо дина хила долуш долу, шегахь санна долуш долу паччахьалла цхьанне ма ло аьлла. Ма лахьара. Цхьаьнгахь доцуш долу паччахьалла лахьара шега, аьлча иштта нийса хир ду иза. Цуьнан маьӀна муха даьккхина хьуна аьлча, шегахь долуш долу паччахьалла, хӀинца шегахь долуш долу тамашийна белхаш, кхин цхьаммо доьхур доцуш хьоьгара, тӀаккха доьхур доцуш долчу кепара белхаш шен чохь долуш долу паччахьалла ло ахь шена. ТӀаккха хаттар кхоллало-кх, маьӀна хӀун ду те, пайхамарша а дуьне дезаш а ма бацара, а дуьне дӀатеснаш а ма бара уьш. Цхьа а пайхамар дуьне даьхна лоьхуш а ма ца лелла, дуьненан бахамаш лоьхуш а ма ца лелла, тоьллаг дууш, хьелабевлла санна, дуьне дууш хилла а бац уьш, а дуьне дезаш а ца хилла аса пайхамаршна. ХӀетте а Сулайман паччахьо, Сулайман пайхамара, и дуьненан паччахьалла хӀунда дехна шена аьлча, цигахь дукха хаза хьаделла хила долуш долу, хьаделла жоьпаш ду. Царах цхьаъ хӀун ду хьуна аьлча, и паччахьалла ша отдельно паччахьалла дезаш аьлла дацара цо цигахь иза. И паччахьалла, и куьйгалла, адамийн, жинийн куьйгалла цо дехнера хьуна, кхидӀа а Делан дин дӀакхачо а, шен лаьттанаш тӀехь оьхьаза Делан дозанаш дуй, иза чекхдахийта а, шегахь ницкъ хилийтархьама, шегахь мукъ хилийтархьама, АллахӀ Деле а иштта цуьнан дехна дара цо иза. Баккъала бакъдолуш, Сулайман пайхамара шен замангахь чӀогӀа ду гӀазоташ а деш, чӀогӀа дуьне мел ду, иштта гӀазоташ а деш, эскарш царна дӀа а лелош, Дела цхьаъ вара, иштта дин даржош чӀогӀа къахьегна ву иза, Ӏалайхиссалату вассалам. ХӀора пайхамарна а Дала шайн цхьа тамашийна белхаш белхалла, тӀаккха и царах, тӀаккха иша церан цаьргахь долуш долу тамашийна белхаш бахьана долуш наха цаьрга иман дуьллуш хилла. Иштта шен муӀжизат агӀо лоьхуш, нах шега мелла а, ша бакъвайта а, дине берзийта а. Цул тӀаьхьа и нах Делан дин тӀехь совцабан шегахь куьйгалла хилийтархьама а дехна дара цо и паччахьалла. Иза джиннаша тӀехь царна куьйгалла дарра, иза Сулайман пайхамарна шенна Дала делла цуьнан хусусия ю иза. Амма хӀетте а пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цкъа ламаз деш волуша, цунна хьалха джин дӀахӀоьттина хиллера, «Ӏифритан минал джинни», аьлла пайхамар, Ӏифрит олуш хилла долуш долу джин шена хьалха дӀа а хӀоьттина, шен кхеро гӀерташ, ша ламаз вогӀу гӀерташ, шен дуьхьал хӀоьттинчу хенахь, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен ламазехь а волуша, шен хьалха дӀахӀоьттича катоьхна, цо цуьнан легаш Ӏевдина хиллера аьлла, пайхамар ша хьадийцина ду хӀара хьадис. Ша цуьнан легаш Ӏевдинера, Дала шега хьалацийтира иза, вуьшта хьалацалуш хӀума яц джинна. ХӀаваъ ду иза, хӀума яц иза, хӀума гуш дац иза. Амма АллахӀ Дала шен элчанга хьалацийтина иза. Хьалаьцна, цуьнан са дукъаделла, цуьнан беха мотт, шен кийга тӀехула охьабеана мотт тӀехь хаабелира шена, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта хьа а лаьцнера ша иза. Шена дагадеанера хьуна, и ламаза юкъара дӀа а ваьлла, иза маьждиг хьалха болчу богӀамех дӀа а дихкина, нахана и джин гайта. И лаьаш вара ша делахь а, Сулайман пайхамара Деле дехна долуш долу доӀа, и дага а деана, дӀахийцира ша иза, и де дӀадахара аьлла. Иштта тамашийна белхаш хилла-кх. Цул тӀаьхьа, цундела вайн билгалделира цо и паччахьалла дехар бахьана хӀун дара, и шен дин кхидӀа дӀакхайкхо а, иштта ша шен махкахь а, ша а хьалаьцна хила болуш болу махкашкахь а и дин дӀалеладайта, шегахь ницкъ хилийта, мукъ хилийта, иштта АллахӀ Деле цо дехна а хиллера, Дала цуьнан дала а делира иза. Дала муьтӀахь бира цуьнан мох бах: «تحمله بعسكره وجنوده إلى حيث أراد». ТӀеман ара волучу хенахь, Дала цуьнан муьтӀахь бина, даиманна а цуьнан амаран муьтӀахь болуша мох бара, оцу мохо шен эскарца хьала а ойби, хӀаваэхула, и тӀом бан ара волуш хила йолуш меттиге, вавиге охьавиллира иза. Тамашийна боху бу иза, буй? Доккха муӀжизат ду иза, тамашийна боху бу иза. Делан ницкъ бу цигахь гучуболуш берг. «وسخر له الشياطين», иза шайтӀанаш муьтӀахь дира Дала цунна. «يجعلون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات». Дала Къуръан чу хьехийна уьш, даккхий яйнаш, даккхий, тӀаккха гӀаланаш, яккхий, тӀаккха цхьацца тамашийна белхаш, яккхий гӀишлонаш. Уьш йора Сулайман пайхамара дацадора уьш, хӀунда аьлча мукъадайта йиш йолуш ца хилла боху уьш, даиманна дацо дезаш хилла боху уьш. Ткъа цуьнан муьтӀахь доцуш дуьхьал даьлларг, иза уьш дӀа а доьхкий, заьӀнашка дӀа а доьхкий, царна Ӏазап луш хиллера. Иштта Дала ай адам, джин муьтӀахь дина, иштта шен мох а, муӀжизатан и мох шена муьтӀахь бина, и белхаш, тамашийна белхаш делла хиллера Сулайман пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха ша и маьждиг дина ваьллачу хенахь, цо дина хилла долуш долу доӀа, оцу тӀекхача гӀерта вай. Оцу Байтул-Макъдисехь ламаз дар и деза хилар. Байтул-Макъдис чӀогӀа деза хилар, иза укхаза билгалдолу вайна иза. Цо дийхира Деле, ламаз дан, оцу чохь ламаз дар деза ду аьлла, тӀе а доьгӀна, цу чохь ламаз дан маьждиге веана хилла волуш волу стаг, шена тӀехь цхьа а къа доцуш аравалийтахьара аьлла, АллахӀ Деле дехна цо. Муха хетчунна, оццул деза ду, цига вахар, цига вахана, зиярате а вахана, цигахь ламаз деш, цигахь доӀанаш дар чӀогӀа деза ду. «أن يخرجه من خطيئته كيوم ولدته أمه». Дуьненчу даьлла хилла долуш ду, беран тӀехь хӀун къа ду? Цхьа а къа дац цунна тӀехь. Оццул къиношах цӀанна вай, массо а къиношах цӀанна вай аравалийтахь аьлла, иштта АллахӀ Деле дийхира цо, эццахь царна вайн билгалдолу, и меттиг еза хилар, сийлахь хилар, цига вахка шен ка далахь вахар, воьдучу хенахь, эццахь Ӏибадат дан ният царна ваха везаш ву, и цхьа ният хила дезаш ду цуьнан. Со цигахь хилла аьлла ният хила дезаш дац, цига а вахана, массо а статус, массо а оха, со оха ву бохуша, Вайна хьаьжцӀа оьхуш болчара лело лелийча, тӀаккха царна ял хир яц. Иза вай тӀаьхьа дуьйцур ду, иза мегаш хӀумаш дац уьш. Делан дуьхьа хила деза массо а хӀума, сийлахьволчу АллахӀ Дала массо а диканехь садойла вай, иншааллахӀ, иштта. ТӀедогӀу хьехамехь кхидӀа а охьадуьйцур ду вай, АллахӀ Дала тавфикъ лойла. Ассаламу Ӏалайкум.